Този специјален поздрав е од Алекс Агата за малкија Алекс Агата. По случај рождениот му ден! Darta i lengo dat Vasco karatista kai si lengo Dumo nai konte marelalen Kai si e bare dumu kenge Kala si but bare Andi Varvara Aleksi Janko i Božidar Kava Pozdravi Kerela lengo kak O Alex Agata Len maštite maren len von si Božidar kai si en dumo dumesa Jasha e pralenge e bare dumu kenge Hajbut si zurale naj šansi srešćulende Jasha e trine pralenge Našti peravenale